Unjani? Sisolona yabo. Sengicasukile vele. Uvovo yitshomi yam. Wena ndiyaqala ukwazi ngoku, yabo. Andizokwazi uveske ndikhethe yona nje espacini, ndiyeke i-friendship yeminyaka. Ya ya siya. Uvovo manje cishe uno-60 years manje. Ubambe ubambe yabo manje nje azangihlisa isithunzi nje kwami noma ngabe ngivuma ngovovo. Hawu Snaksi. Ngibamezani nje uvovo uvovo. Mdala nje kakhulu. Mhle mina uvovo ngibona u-anti. Hayi manje lento manje iyangithusa kakhulu. Ezi zinto ezithethayo ngovovo ndiyaziva ne. And ke ngoku nam ndiva like ndifila ngehlobo eliyi-one ngawe. Zonke ezi zinto ugqiba undibalisela zona uzichazayo ngovovo uba wena unokwazi nothini, akho nto unokwazi uyenza novovo. Nam mna afila pha andifili phofu, I know uba andizokwazi uzenza ezo zinto, yabo. Mna sena ndithanda abafana abade. Okay, not saying ubana mhlawumbi okanye ninani neento ezirongo or something, yabo. But ke ngoku seyindlela endenza ngayo mna izinto. Uthanda abafana abade. Ewe tsho, umzekelo mna yenye imini mna ndithanda ndiyathanda nofunqulwa. Mayogathi uzondifunqula kanjani? Yini umehluko mfana novovo? Tsho, uzandifunqula kanjani? Yini umehluko? Umninzi umehluko. Ngani? Ngawe nomfana omde. Umfana omude niyafuna. Uyandifuna, what do you mean? Ayi ngiyambona impela ukuthi hayi lo muntu ngeke engaze akazimisele nje ngale. Bengihlele ukuthi ngithume umalume seduze kabi nje Cape Town. Ah, tsho, mna andizokwazi. Hayi, ndixolele uhamba netype sani. Ngcono maske bandlale tsho. Mayogathi into esinoyiwa thina soyi-two usandizama ukasiwe phaa phantsi. So andifuni noyitraya noyitraya loo nto. Ithini yami into manje ngale mali eyiluzile yabona ayikho into eqhasuka njengalona. Usuka nje uzongitshela lento ngitshelayo. Nje. Hayi asave nje. Ngiyovuna uhambe. Yona nje ngiyavele ngicabanga kwami sengi-waste imali yami usuka lena uza la. Hhayi into esezoba ngcono ukuthi ngiyovuna uhambe. Usho? Hhayi ngiyovuna uhambe. Sengicasukile nokuthi basengishaye umdolofiya ngaqatha yabona ngiyayilungiselela indlala ibambulaka.